กลมคอเล็กน้อย All right, now that we are back, so let's continue with part 3. I'm sorry about the interruption in the middle, which was not expected. Now we have the pipelining concept, right? And if you look at the data, let's say this data wire right here, right? You have to hold 3 different values in the wires. And we have a tools for that. That tools is called register. We can add a register in the middle between each of the stage. Over here, between stage 1 to stage 2, to fetch, to decode, to execute, to memory, to write back. And we have a name for that. It's called pipeline register. Whenever you talk about the hardware design, you see the word register, you can think of it as a temporary variable in hardware that you can store the value. ก็คือถ้าน้องเคยเห็นคำว่า register ในฮาร์ดแวร์เนี่ยให้คิดว่ามันเป็นกล่องหนึ่งที่ไว้เก็บค่าได้แล้วผมมีสายไฟอันนึงที่ผมต้องเก็บค่า3เวอร์ชันผมก็ใส่ register ไปตึ้งเข้าไปตรงกลางผมสามารถทำได้ and this is called the pipe, like basically the pipeline register can be used, right, to store the intermediate values. And we can save the state of each instruction through the pipeline, right? And the whole concept of pipelining is we want to add the register to store all the intermediate states. For example, we have to store what instruction is this particular line you're running, and we have to store it throughout the stage. You want to store the control signal. You want to store the output for each of the instruction, right? And because we are adding a bunch of register, this can be costly because you have to store all the intermediate value. This is one of the trade-off, right? Because if you want, say, 30-stage pipeline in modern processor, you have to add a bunch of register for that. But most of the time, it's worth the cost because your processor is a lot faster. So here's how I would declare or add the pipeline register for my 5-stage pipeline. We call this a 5-stage pipeline because you have fetch, decode, execute, memory, and write back 5 different stages. We can add the pipeline register all in the middle, so there are 4 stages, like 4 intermediate steps in the middle. We have to add a register for, right? And in this case, let's say I look at the same signal here. I have instruction 1 coming in, right? I have instruction 2 in the memory. I have instruction 3 in execute. I have instruction 4 in decode. I have instruction 5 in write back. And just let's assume, right? Let's assume instruction 1 is I want to add R0 plus R1 into R2. And then this is add R1 plus R3 into R4. And then I want to do add again, right? R0 plus R1 into R5. So this data line for this stage right here, what do you want to have for the results? This should be R0 plus R1, right? And this is basically going to R2. In the memory stage, it should have R1 plus R3. And over here, this line should have, right, this thing should have R0 plus R1, which go to R5. Right? Each of this can be done because now you have the intermediate program pipeline register right here, right? And right here. So this register would store R0 plus R1, this register store R1 plus R3, and this output from the adder can be just be R0 plus R1. Any question มีคำถามไหมครับหรือจะให้อธิบายอีกทีเป็นภาษาไทยหรือเปล่าเพื่อความชัวร์ขออีกรอบได้ไหมครับโอเคเดี๋ยวอีกรอบเป็นภาษาไทยนะครับก็คือ
ไอ้ pipeline register ให้ซิว่ามันเป็นตัวแปรที่เราสามารถเก็บ temporary variable ได้คือเก็บค่าตรงกลางไว้ใช่ไหมซึ่งตอนนี้ผม add เข้าไประหว่าง execute กับ memory 1 อันแล้วผม add ระหว่าง memory กับ write back อีก1 อันใหญ่ๆคือมันเก็บได้หลายอย่างมากใช่ไหมครับแล้ว instruction 1อ่ะสมมุติเราตีต่างว่า instruction 1คือเราต้องการเอา R0 กับ R1 มาบวกกันใช่ไหมด้วยความที่เราต้องการเอา R0 R1 มาบวกกันนะไอ้ data ไอ้สายไฟเส้นนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยจุด A เนี่ยจุด A เนี่ยมันต้องเป็นค่า R0 บวก R1 ใช่ไหมฮะใช่ไหมจุด A เนี่ยต้องเป็นค่า R0 บวก R1 ส่วนณจุด B เนี่ยมันต้องเป็นค่า R1 บวก R3 เพราะว่านั่นคือ instruction 2 instruction 2มันต้องเอา R1 R3 บวกกันแล้วผลลัพธ์อะเก็บเข้าไปที่ R4 เพราะฉะนั้น data จุด B เนี่ยมันก็ต้องเป็น R1 บวก R3 ซึ่งเป็นคนละค่ากันใช่ไหมฮะเราสามารถทำได้ถ้าเรามี pipeline register เพราะฉะนั้นว่าไอ้ register ของเราอ่ะฝั่งที่เป็นตรงกลางระหว่าง execute กับ memory มันก็จะเก็บค่า R1 บวก R3 ไว้ส่วนไอ้ register ตรงกลางระหว่าง memory กับ write back อ่ะมันจะเก็บค่า R0 บวก R1 ไว้ส่วนไอ้ที่พุ่งออกมาจาก adder ตอนเนี้ยที่อยู่ใน execute stage อ่ะก็คือ R0 บวก R1 เพราะมันคือ instruction 3 ของเราอย่างเงี้ยทำได้เห็นภาพไหมครับหรือมีคำถามเพิ่มหรือเปล่าถามได้นะงงก็ถามได้งงแบบเกิดอะไรขึ้นก็ถามได้ครับ ตัว register นี่คือแทนด้วยแท่งสีแดงเหรอครับ ใช่กล่องสีแดงๆยาวๆเนี่ยด้วยความที่ผมวาดให้มันใหญ่กว่านี้ไม่ได้อะให้คิดซะว่าเป็นกล่องที่ผมสามารถเอาค่าไปโยนเข้าไปได้ แล้วเวลาผมดูสเตตของ register อะผมจะเก็บค่าคือคิดซะว่ามันเป็นแบบเป็น hardware implementation ของการเก็บค่าหนึ่งไว้อะ ครับ มันเป็นเซอร์กิตที่สามารถเก็บค่าได้อ๋อแล้วก็มีถามนอกเรื่องนิดนึงครับ ได้ครับคือผมสงสัยว่า register อะครับกับ ฮะ กับตัว cache เนาะมันต่างกันไงฮะเหมือนเป็น โอ้ยคำถาม memory หรือเปล่าฮะ คำถามดีมากคำถามดีมาก ต่างกันยังไง เอางี้หน้าที่หนึ่งที่มันทำเหมือนกันแน่ๆคือไว้เก็บค่า register ไว้เก็บค่า cache ไว้เก็บค่า memory ไว้เก็บค่า สิ่งหนึ่งที่ต่างกันคือมัน implement ไม่เหมือนกัน register เนี่ยมันแต่ละตัว register แต่ละตัวมันเก็บได้ค่าหนึ่งเก็บไว้หนึ่งค่า แล้วก็เร็วมากคือการที่จะไปเอาค่าใน register เนี่ยคือเร็วโคตรไอ้แป๊บเดียวถึงเลยไม่ถึงนาโนเซกก็เรียบร้อยได้ละถ้าเราต้องไปวิ่งไปที่ cache คือไอ้ implementation ของ cache อะมันใช้ transistor 6 ตัวในการเก็บค่า4ตัวจาก6ตัวมันเอามา implement inverter 2 อันให้แบบอิเล็กตรอนแม่งวิ่งอยู่แบบอย่างเงี้ยวิ่งเป็นหนูไต่ถังเลยอะถ้ามีอิเล็กตรอนอยู่มันจะวิ่งอยู่ข้างในนั้นด้วยอินเวอร์เตอร์2 อันส่วนทรานซิสเตอร์อีก2 อันมีไว้เป็นเกตไว้อ่านค่านะครับเอ่อแล้วก็อ่าไอตัว memory เนี่ยมัน implement ด้วยทรานซิสเตอร์1 ตัว capacitor 1 ตัวอันนั้นช้าสุดแล้วก็ capacitor เวลาเราเก็บอิเล็กตรอนอ่ะมันลีกด้วยเพราะว่ามันก็คือตัวเก็บประจุทั่วไปอ่ะคือถ้าเราไม่ใส่ค่าเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะลีกอิเล็กตรอนออกมาเทรดออฟมันก็คือความเร็วในการเข้าถึงข้อมูลเรานั่นคือเทรดออฟใหญ่ๆ2 cost ค่าใช้จ่ายในการสร้าง register เยอะมากเมื่อเทียบกับการสร้าง cache ค่าใช้จ่ายในการสร้าง cache ก็เยอะมากเมื่อเทียบกับการสร้าง memory ต่อความจุเท่ากันเพราะฉะนั้นมันก็คือการสร้างเทรดออฟที่เหมาะแล้วก็การบาลานซ์ดีไซน์ของเราอะว่าจะมี register กี่ตัวมี cache ขนาดเท่าไหร่แล้วก็มี memory ขนาดเท่าไหร่เคลียร์ขึ้นไหมครับโอเคครับขอบคุณครับมีคำถามอีกไหมโอเคก็ดีเมื่อกี้น้องปอเอกยิงมาบอกว่าเหมือนคลัสเตอร์ที่หลักจะไฟดับเลยไม่รู้การไฟฟ้าประเทศเราเป็นบ้าชอบดับจังเอ่อรันเอ็กซ์เพร์เมนต์ไว้รันใหม่หมดเลยเอ่มก็มีคำถามอีกไหมครับทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวต่อไปต่อนะ Okay, so now let's resume our discussion. Right, we talk about how to add the pipeline register so we can store intermediate steps. Right. The next question is how many stages do we need? Right, because
we can add more. We can actually split the middle of the execute. We can split the middle of the decoder. We can split the middle of the fetch and split them into multiple stages, like fetch 1, fetch 2, fetch 3. And that's what's in your CPU. Your CPU would split a bunch of fetch, decode, memory, execute, and write back into multiple sub-steps, right? And just keep adding pipeline stages so that your design, like Intel CPU that you bought, you're looking at likely 30 or something more stages, right? So adding more stage allow you to clock faster. It allows you to clock faster. It allows more structure to be active at all times. So you increase the hardware utilization. What are the downsides? We have more components, consume more power, consume more die area, consume more complexity, whether it is more complex to design, right? And also, what if there's a branch? We'll talk about that in a bit, but what if there's a branch? That's a pretty important question to ask, but not for this particular lecture. It's for the next few lectures when we talk about branch prediction. Basically, right? Basically, it's make your computer fast at the cost of the actual money they have to spend for power and for the chip area and for the transistor that goes into your chip. All right, so that's the trade-off, right? And you can ask, like, how many cycles does it take to, let's say you do a pipelining, right? And everything, let's assume everything here takes 1 cycle. Everything here, every step. So fetch is 1 cycle. Decode is 1 cycle. Execute, 1 cycle. Memory is 1 cycle. And write back also 1 cycle. So how many cycles does it take for me to run this 4 lines of assembly? Right. We'll do a quick 1 minute pause so that you can work the magic out. Anyone have a rough number? You do fetch, decode, execute, memory, write back on all of them. Each one will take 1 cycle. And this is, I want R1 plus R2, write it into R0. I want R4 multiply R5, write this into R3. I want R8 XOR R7, write it into R6. And I want to load that address into R8. So how many cycles does it take? 19มั้งครับ Right. This is 5 cycles, 6, 7, and 8. So it should be 8 cycles. Because you can overlap the latency, right? The first line is definitely fetch, decode, execute, memory, write back, but you can start the second line in the second cycle. You can start the third line in the third cycle. You can start the last line in the 4th cycle. Because you start the last line in the 4th cycle, it takes 5 cycles to finish, right? So 4th, 5th, 6th, 7th, and 8th. So you take 8 cycles in total. Now, let me change my code a little bit from this, right? What if I change here? What if I change R4 into R0? Do I still take 4 cycles? Do I still take 8 cycles in total? With the new version, right? New version is I want to add R1 plus R2, write it to R0. Then I want to multiply R0 into R5, write it into R3. Then I want to do R8 XOR R7, write into R6. And then you want to load something into R8.
Is this 8th cycle? No, That's the correct answer. Why? because we need to wait for R0, right? Yes. You have to wait until R0 finish the write back. Otherwise, whatever is in the register file is the old version of R0. Right? So over here, what you do is fetch, right? Obviously decode, execute, memory, and write back. So the first instruction is simple, right? The second instruction, I fetch, then I decode, and I execute now. Can I execute now? No, No, because this is when R0 is ready, right? In fact, you cannot even finish the decode, right? Oops, sorry. Give me a second. All right. Why can't people just email when they want something? Why do they have to call their phone so that I can tell them I'm teaching right now? So after that write back, right? After that write back, I cannot execute, right? So when can I execute? This is cycle 1, cycle 2, cycle 3, cycle 4, cycle 5, cycle 6, cycle 7, cycle 8, cycle 9. When can I start my execute for the second instruction? Cycle number 6, right? Cycle number 6. That's when my register file has the update version of my data, right? So over here is useless cycle. You can't do anything. You cannot do anything. All right. So we call this, we have a name for this scenario. We have a name for this scenario. And the name for the scenario is called instruction stall. We call this instruction stall. Basically, instruction stall happen when I don't have resource to move my instructions forward through the pipeline. Right? I cannot move my instruction through the pipeline. What are the effects? I cannot fetch new instruction, which means my CPU gets slower, right? So what are the cases that you can have instruction stall? Sometimes you don't have enough functional units when you want to fetch, like say, let's say you want to fetch 3 instructions at the same time, which you can do. And they all want to use the adder. When you only have 2 adders, then you don't have enough adders for all the 3 fetch instructions, right? So you can have the case where you don't have enough functional units. You can have the steps where the memory, for example, take longer. You can have things like unbalanced design. Or you can have data dependency. What we just saw earlier is called data dependency. All right. Data dependency means that my future instruction depends on the result of my previous instruction. มีคำถามไหมครับ So what do we do? Can we do better? How many people think that we can do better than just wait until I have the results? ใครคิดว่าทำได้ดีกว่านี้บ้างยกมือหน่อย CPU ปัจจุบันไม่ใช่แบบทำเองตอนนี้นะด้วยตัวเราเองแต่แบบ CPU ปัจจุบันมันทำได้ดีกว่านี้ไหมมีใครคิดว่ามันดีขึ้นไหมมันดีกว่านี้ไหมดีกว่าที่จะแบบรอจนกว่ามันจะแบบไปได้นึง So what should be the plan of attack when you have instruction stall? Right. So let's go with our toy example. So กลับไปที่ตัวอย่างเมื่อกี้เนาะ So let's go with our toy example, right? We have instruction stall. Let's say I have instruction, right? 0. Let's start from 1. I have instruction 1.
And this is R1 plus R2 right into R0. Instruction 2, right? Need R0. Somehow it has to go through the pipelining stages, but you cannot, right? Because R0 is never updated. R0 is never updated until I finish write back. So when you have instruction stall, right? My instruction 2 will sit right here, waiting for the decoding logic because it needs R0. It needs R0 and it has to wait until instruction 1 finish here มีคำถามไหมครับสำหรับปัญหา instruction stall ตอนเนี้ยผมต้องรอ instruction 1 จนมันเสร็จผม move instruction 2 ไม่ได้เลยตอนเนี้ยso let me ask the next question, which is when is the first time I have the updated information for R0? When is the first time I have the correct version of R0? Is it in execute? Is it in memory? Or is it in write back? เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 คือตอนที่ผมจะมีค่า R0 ตัวใหม่ Right back. Not sure. The correct value is actually available right here, right? In the execute stage, I have that in the adder. I just have not pushed it back to R0 yet. ก็คือไอการบวกผมอะไอที่ R1 บวก R2 อะค่า R1 บวก R2 เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละตั้งแต่ execute stage อะผมมีผลลัพธ์แล้วอะแต่ผมแค่ยังไม่ได้เขียนกลับไปที่ R0 ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะเป็นค่าใหม่อันนี้ทุกคนเห็นตรงกันเนาะ so everyone agree that in the execute stage the output of my adder is the new R0 all right so can we do something a little bit better here เราทำอะไรได้บ้างเรารู้ว่านี่คือผลลัพธ์ที่เราต้องการเราทำไงดีก็ส่งกลับไปเลยได้ไหมครับเอาไปใช้เลย Yes, we can send it back. We call this data forwarding. We call this data forwarding. We forward this result back to my decode stage for the next instruction. ถ้าเราทำอย่างนี้ปั๊บเราต้องรออีกไหมเราต้องรอจนกว่าไอ้ R0 มันจะโดน write back ยังหรือว่าเราไปได้เลยก็ใช้ได้เลยใช้ได้เลย so we can continue execution for instruction 2 right away, right? We can continue execution for instruction 2 right away, which is awesome, right? Which is awesome. So we'll talk about data forwarding in a bit, but before we go there, what are the few other things we can do? We'll be talking about something we call superscalar architecture as well, right? So let's say I have the adder that take 1 cycle and multiplier that take 5 cycles. And let's say my instruction do a lot of multiplying. I multiply a lot of things, right? Can we add more multiplier so that I can keep pushing new instruction into my pipeline? Is it possible? ถ้าผมบอกผมใช้เหมือนตอนซักผ้าเมื่อกี้เครื่องซัก like the washing machine and dryer example, right? Washing machine take 30 minutes. Dryer take 1 hour. If I have money, which one should I buy more? Should I buy more washing machine or should I buy the second drying machine? Dry machine. You can buy more dryer, right? The drying machine. So that you can dry the first batch and the second batch using the 2 machines, right? So we can use that trick as well, right? We call this superscalar architecture. Basically, you add more execute units and you have more logic to support the fetch so that you can fetch multiple things at once. We'll talk about this in a future lecture, but we can keep adding these things as well.
right? To make sure you can process things like here, where you have to multiply instruction back to back, right? If my multiplying take 5 cycles, that first multiply will block the second multiply. But then I can pay money. I'll basically build 2 multiplier. Now I can do the first multiply on the first multiplier, the second multiply on the second multiplier, and then I'll be good. I can keep doing pipelining. recap นิดนึงนะครับภาษาไทยก็คือถ้าผมมีตังค์เพิ่มเนี่ยแล้วผมบอกว่าเนี่ยผมต้องรัน multiply แบบ back to back แล้วผมมี multiplier ตัวเดียว ถ้าผมมี multiplier ตัวเดียวมันจะกลับมาเป็นปัญหาเรื่องแบบผมมีเครื่องอบเครื่องเดียวอ่ะผมมีผ้า2 อันที่ต้องใช้เครื่องอบซึ่งก็คือ multiplier ใช่ไหมถ้าผมมีตังค์ผมก็ซื้อเครื่องอบอีกเครื่องหนึ่งเลยก็คือสร้าง multiplier เครื่องที่2แล้วก็ส่ง multiplier บรรทัดแรกไปที่เครื่องแรกบรรทัดที่2ไปที่เครื่องที่2แล้วผมก็ไปต่อได้เย้นะครับ so that's how you can actually add more execute units to your functional units to make your CPU faster as well, right? So we can keep adding things like fetch more, decode more instruction per cycle. We can keep adding adders, multipliers. You have more interface to the memory, or we call this superscalar architecture. The key issue is just make sure this is balanced so that you don't have overabundance of certain resources ก็คือถ้าเราจะใช้ Superscalar Architecture ซึ่งใช้กันอยู่แล้วในปกติใน CPU ก็อย่าเติมอะไรเยอะเกินจนที่เรารู้ว่าถ้าเรา add เท่านี้ multiply เท่านี้ก็ไม่ต้องแบบใส่ adder หมดเลยอาจจะใส่ multiplier บ้างใส่ floating point unit บ้างนะครับ so that's Superscalar, right? And what are the other source of instruction style, right? อันนี้คือ overview อีกนิดหน่อยSo what are the different sources of instruction style that we haven't talked about yet? Memory take a long time, so that's a big source. That's a big source. We'll talk about this later in, I think, 5 future lectures. No, not 5 future lectures. In the next, I think in probably lecture 8 or lecture 9, we'll talk about the memory. We can have branch misprediction. And you might be wondering, what is branch misprediction? So let's go back to our 5-stage pipeline, right? I have instruction 1 here that is in decode. My decoder says it's a jump instruction, but it's a jump instruction based on R0 plus 4. What should be my next instruction? What should instruction 2 in the pipeline be? คำถามภาษาไทยนะครับเพื่อความเคลียร์ผมมี instruction แรกอยู่ใน decoder ตอนนี้แล้ว instruction เนี้ยมันดันเป็น jump instruction ผมไม่ใช่ไป PC บวก 4 อ่ะผมไม่ใช่ไปบรรทัดต่อไปแต่ผมจะไปที่ R0 บวก 4 ผมจะรู้ว่า R0 บวก 4 คืออะไรที่ stage ไหน so when can I know R0 plus 4 at what stage?คำถามอีกรอบคำถามเดิมถ้าผมจะเอาผลลัพธ์ของ R0 บวก 4 อ่ะแรกสุดเลยเร็วที่สุดที่ผมจะทำได้ผมจะสามารถ extract มันได้จาก stage ไหนครับ execute หรือ memory หรือ write back execute มาครับ execute อันนี้ถึงจุดเนี้ยตรงเนี้ยเราจะสามารถ forward R0 บวก 4 ได้แล้ว so let's say that's when my instruction 1 is in execute, right? That's when my instruction 1 is in execute. But I don't know what my instruction 2 is because I cannot update program counter, right? I'm waiting for this guy because that's my program counter. So what goes in here in the decode? So what are the options I have? What are the options I can do? Can I opportunistically say, I'm going to fetch PC plus 4? Is that a viable option? คือผมไม่รู้หรอกว่า instruction ต่อไปมันคืออะไรอ่ะแต่ผมเดาไปก่อน PC บวก 4 แล้วกันเพราะว่าโปรแกรมส่วนมากมันก็ไปบรรทัดต่อไปผมใช้ option นั้นได้ไหมถ้าผมจะเดาอ่ะแล้วถ้าเดาผิดค่อยแก้ทีหลัง
ผมเดาได้ปะครับ มันก็อาจจะไม่ได้ไหมฮะ คือถ้าเดาผิดเราต้องแก้ ถ้าสมมุติเรา assume ว่าถ้าเดาผิดแล้วเราแก้ได้ก็คือโอเคใช่ไหมเราสามารถเดาได้ แต่ถ้าเรา assume ว่าเราเดาผิดแล้วเราแก้อะไรไม่ได้เลยคือเราต้องหยุดอย่างเดียวเลยหยุดรอไปเรื่อยๆเลยคืออย่าเดาใช่ไหมครับมี2 กรณี so we can assume that if we can fix what we fetch we can just throw away what we fetch we can guess right if we guess wrong we just throw away what we fetch that is called Brand's misprediction ก็คือแปลว่าผมเดาผมจะเดาว่าเป็นบรรทัดต่อไป PC บวก C แล้วถ้ามันไม่ใช่ผมก็ค่อยโยนไอ้ทุกอย่างที่อยู่ใน decode โยนทิ้งไปเลยแล้วค่อย fetch อันใหม่ fetch R0 บวก C ทีหลังอันเนี้ยเขาเรียกว่า Brand's misprediction เดี๋ยวเราจะ cover เรื่องนี้ในอีก2 lecture ถ้าผมจำไม่ผิดนะอีก2 lecture นะครับ The last one is what we just covered data hazard data hazard is when you have data dependency right on this example this you multiply R1 and R2, right? R1 multiplied by R2, you write this into R0, but then this guy need R0 and write to R3. This guy need R3 so that you can write to R6. There's a dependency here. And there's also another dependency here, right? In this case, for example, the second multiply has to wait until I got the correct version of R0. We call this data hazard, right? We already show an example of how to fix it using data forwarding, but we haven't formalized the terminology yet. So there are multiple types of data hazard. What you saw is called read after write. Somehow we call this true dependency. Or raw data hazard. This is one of the more common data hazard you see in the 5-stage pipeline, right? So that's a raw dependency. In the processor you've seen in this lecture so far, you only see read after write. But if you look at modern processor like your Intel CPU, like your Intel CPU or your AMD CPU, you'll see 2 more data hazard called write after read and write after write. Why are these 2 new things happening in the CPUs that you have? Because they run things out of order. You don't run things line by line by line by line. You imitate data flow. You imitate data flow machine. So in the 5-stage pipeline that you saw for now, only raw data hazard exists, right? And the simplest way to deal with data hazard is we can insert what we call bubble. Bubble, which is I do nothing until my register is done in the write back. So this is the first method to deal with data hazard, and this is your lab 2. Your lab 2 is first detect data hazard and do nothing until the data is written back so that you have the correct value, right? So in the case of raw data hazard, you need to make sure the operand takes the correct value. For example, in the earlier example, you get the right version of your input. The solution that's as simplest is wait until you have that value, right? You don't send any valid instruction, send the empty instruction or no operation. We call this thing bubble because it does nothing. It's nothing inside the bubble, right? And we can do better using data forwarding as I showed earlier, right? But the key idea, let me formalize the key idea of data forwarding. Data forwarding wants to forward the results into the pipeline to the future instruction that's already in the pipeline as well. So you just, the step is you check, let's say you want to add 2 number, right? And let's say it's R2 and R3, you want to add them together. You basically have to check who has the most recent version of R2 and who has the most recent version of R3. Are those instructions in the pipeline? If they are not in the pipeline, I can use the register file. If they're in the pipeline, get it from those instructions. All right.
So let me translate that in Thai ก็คือถ้าเราจะเช็ค data forwarding อ่ะถ้าเราจะ implement data forwarding เนี่ย logic จริงๆอ่ะมันสามารถ formalize ได้ด้วยการบอกว่าสมมุติผมต้องการบวกเลข2อันใช่ไหมแล้ว2อันเนี้ยก็คือ source input ที่วิ่งเข้าไปใน functional unit ของผมอ่ะก็คือสมมุติในกรณีตีต่างก็เป็น R2 กับ R3 ก็ได้ logic ของเราที่เราต้อง build ใน hardware ก็คือเราต้องขั้นแรกเลยเราเช็คก่อนว่าเวอร์ชันที่อัปเดตที่สุดของ R2 กับเวอร์ชันที่อัปเดตของที่สุดของ R3 อ่ะอยู่ใน pipeline หรือว่าอยู่ใน register คือถ้าอยู่ใน register file เราก็ใช้ได้เลยถ้ามันอยู่ใน pipeline เราก็ไปเอาค่าจากตรงนั้นแหละนั่นเองครับ so that's it if the data the most updated version of the data is in the pipeline take it from the pipeline register not from the register file right and this solves the read after write dependency and this solves the read after write dependency and the benefit is faster right it's faster and we can already see from the earlier example let's say I have instruction 1 right that do R0 plus R1 right into R2 and over here I want instruction 2 would be R2 plus R3 right into R4. Instruction 2 over here needs R2, which produced by instruction 1. So over here, right, this is R0 plus R1. You just forward this for instruction 2 and then you're done. That's it, right? So that's it. We'll cover more of the data forwarding in the next lecture. And I kind of want to wrap up the main component of this today lecture right now before we go to the lab 1 Q&A. All right. So let me stop the recording so that we can have a different recording for the lab 1 Q&A.